So mu 1945 maiko after World War II maiko anabwera ngokhala pansi ndikugwirizana chinthu chimodzi nanga si pa nthawi imeneyi zinaliso kuti maiko amangopangana ataki basi uyu kuchosa boma la uyu kapanga ataki uyu kapanga ataki uyu ndi zimene zimakhalira. So mu 1945 anthu anabwera nkukhala pamodzi ndikufuna sobana kuti akuluakulu bwanji tigwirizane chinthu chimodzi ndi chinthu chanji chimene adagwirizana ku mene kuko. So anyway kumene kuti nikuti kukhale kuti ku UN United Nations kumene adapanga malamulo kuti dziko lonse lapansi tizigwiritsa ntchito malamulo atiwo malamulo amene wamusungira chakacho kuti 1945. Okay, chabwino. Ndikuuza ndimene agwirizana kwa kwake komano tiye tibwerere kaye ku nkhani ya Maduro. Actually dzulo muthakuona ndithu dzulo anali ndithu ku khoti ndi mkazi wake kwazenga milandu akuti yo madrugs kulowetsa madrugs akuti USA ndi umboni kuti mkulu ameneyo akuti anali involved imene momo. Number 2 akuti kubera zisankho. Yes, ati zisankho ati yes si legitimate leader si president wa ukuti oyenerera kukhala ifana bera zisankho. Remember program amayendetsa ndi mathematics amwacha. So akuti ku Venezuela ko iye ndithu anabera, so si legitimate leader koma ndi illegitimate leader. So milandu mina akhala manzenga dzulo komano milandu yonse iye ndithu munthu wake wayikana kuti no actually ine zimene zozo ndithu sindikuzidziwa and I'm not guilty. Akuti kuti ine nalakwa. That means kukhala sopano kuponyana sopano maumboni. Ne chimene chitsala pano chite kuponyana na maumboni. Uyu mboni ndi aliona kuti kazizenda bwanji maumboni ake nasina dziko la ena wake. Komanso kumbali naso ndizona kuti mukudziwa kaleso kuti sizinali zoyenerera kuti akamutenge muli mosemo mene zinalilimo muli mosemo komano sizoyenerera kuti pakana akampange kidnap akantenge president wa dziko lina kumupitisa ku dziko lina ku America ako ndikukampanga zimene akumpangazo. So actually palibe lamulo padzipa international law. So international law malamulo a international tukamba pawa kumene amapangidwa kwake ndikomwe kuti tikonena kucha kuti 1945 kumene amapanga sipano malamulo kuti tizipanga bwanji tizikhala bwanji anthu fefati kungokhala ngati zinyama tikungophana tikungotere dziko ili ukapangazo ukaba uku chani nde ndithu tipange tsopano malamulo. So anyway pakadali panonso ndikuti Trump after wapanga zimene zizi paliso issue yokhuza ndi Colombia wakamba za Colombia so kumene kukuwe zima drugs zomwezo tsopano president wa Colombia ngoyankhula kuti zibwana zimene zozo ine ayi ndipo ngati kuti kutibulana tibulana. I don't know kuti akudalira chani kaya Colombia umene kusono kukabwera ku Cuba nakonso akupanga sa accuse nkhani yomweyo zama drugs zomwezo komanso neighbor wake amene ali Mexico akuyipanga sa accuse nkhani yomweyo. Koma tinyamuke tiende mtunda okwanira 3,300 kilometers kuchoka ku Washington ukafika kumene kumashula kuti ku Greenland. So Greenland it's about a little bit confusing chifukwa kwapanga neighbor kwambiri ndi ku North America. Koma dzikoli tingoona kuti lili mu Denmark. Ndikadziwa kuti kuli anthu okwana 56,000 chakulukuku and komano makacha like kacha ya anthu ndi ya ku Europe. So that means komanso ali ngati kagawo ka Denmark. So komano apatsa kaufuluke amati autonomous territory ndika kama khandari mwaka dziko choncho kulika prime minister choncho komanso kulika parliament choncho komanso kulika timaphunziro take, you understand. So komano kama khandari kama kukhachoncho pang'ono komano kwenu sikulika lipa kufokali under Denmark. Pamwe mfana bwana tena uri kali under Denmark ndi mu Denmark, right? Ngakhale kuti kadila ndithu anthu ambiri amakafuna kwambiri. So mene mumu
tingolekeza ngati kuti fosona kumafosa okay famene kuli Russia kuli China mmene kunena Trump kuti achina Russia achizakumana kwa China achizakumana koko for security reasons for security purposes pazifuka zachitetezo kuti tikhawatetezeka akuti tikuyenera kuti titenge Greenland yo so akuti afuna atenge Greenland ayipanga invade Greenland koma Greenland ili tena kuti anu ake ndi dziko la Denmark limene dziko la ku Europe limene lili dziko la muneto pamenepo so ku kadera kamene kaka ku Greenland kuliso ma Americans even base yawo ya America ilipo base yawo ya America ilipo base ya America ili kuti komweko ma Chinese ali kuti komweko ma Russians ali kuti komweko komano iwewe ukafuna kupita pamene kuchako mmene anapitira amene anthu amene wawo amene tikuona kuti ali ndi zida zawo tentani telekezo lafuna kupita amapanga deal ndi ndani amangopita ndifamu ndopasa ni picture kuti muno wake ndi ndani anthu osula angopita pamene koko until kapena unless apanga deal ndi Denmark president wa Denmark right kuti akule ukuku mukona banchi ifeyo ABCD so that means ili under control ndithu ndi dziko la Denmark koma Trump akufuna apite akapanga invade akuti afuna angotenga Greenland cha ndikadala kuti kozizira kwambiri kukunkulaso so arafuna akhangati akapanga invade akatenge ka Greenland ndoti kakhale ka America komano ntunda ndakamba kuti 3,300 kilometers afuna alande kadziko kamene koko so kodi Washington kapati America ikapanga attack Greenland imene izikhala ngati akupanga attack Denmark chingachitika nchani pamene mu article 5 ya NATO kumene kuli Denmark yo amanena kuti amene wapanga attack dziko la ife dziko limodzi ndikuti wapanga attack aliyense ndi tonse tikuyenera kupita kukamuphwanya so does it mean kuti zoti United States America ikapanga attack Greenland ikapanga attack Denmark maiko onse amu NATO adzabwera kuzaphwanya America so it's actually mukudziwa kuti dzakhala ndi no so tibwere tsopano ku nkhani yokhudzana ndi timakamba poyambirira ichi kuti anthu atakhala pasi anakambirana chinthu chimodzi anakambirana that's United Nations UN after World War II anabwera pasi anabwera nkukhala nkunena kuti kodi tipange bwanji ndanaga anagwizana chinthu chimodzi kuti okay bwe ifeyo pasadzapezekenso dziko me 1945 pasadzapezekenso dziko lina lililonse lopanga attack dziko linzake malamulo amenewo pokhapokha ku UN kunoko ku UN kuno tagwirizana kuti yes I think dziko limene linthu likuyenera kuti lipangidwe attack ku UN kucha so ku UN ko tingwerekeza ku UN ko this is the most funny thing aba America yaphwanya malamulo chifukwa mu 1945 alesa namba sovereignty kukhala dziko lililonse likhale ndi mphamvu zopanga zinthu pazokha popanda kuwuzidwa zochita ndi wina wakenso sovereign right sovereign country mukamva mawu amenewo so sipakuyenera kuti wina wake amenye wina kapena wina asokoneze wina kapena wina agwetse boma la anzake ayi koma wina aliyense ngati dziko ali ndi mphamvu payekha zopanga zimene akufuna kupanga endi kuphwanya dziko lina kuyamba nkhondo ndi dziko lina ku UN kuja asanatsimikize ndikuti mwaphwanya malamulo a international law malamulo apa international law timpane pamene chabwe so ababa United States America yaphwanya lamulo pokantenga Maduro kupita kapanga nkhondo pene kujako popanda approval ya ku UN
kukantenga president, sitting president wambwetsa ku United States. Zisezo pa malamulo aphwanya malamulo aliyese akuvomereza palibe amene akukana. Chabwe. So that means ku UN kucha. UN ndi imene ili capable. Imene ili kuthekera kupereka ma sanctions zibalo ku dziko lina lake noti laphwanya malamulo. So the funny thing is ku UN iko kuli maiko kwana 5 amene ali ndi veto power. Veto power means amene ndi mphamvu zonoti atha kuvomereza chinthu kapena kuchekana chinthu. Maiko ali very strong. Ndi maiko kwana 5. Pali America pa number 2 pamazabwera chani? Pamazabwera China. Number 3 pamazabwera Russia. Number 4 pamazabwera UK, United Kingdom. Number 5 pamazabwera France. So koma amene akutsogolera kumene ku UN ndi America. Amene akutsogolera ku UN kumene ku ndi America. So that means malamulo akumene ku ndonno kuti ochiganizo chakhacha pangidwa. Ndoti dziko limodzi likakana. Pachiganizocho ndo chiganizo chichitheka chifukwa dziko limodzi lakana. So amagwisa ntchito chani pakufuna kupereka veto power, mphamvu imene iyi ku dziko kuti mudziko mmene kuti alesanga angalowemo mmene mumu ma veto power, mphamvu zimene zizi kumene ku UN ko alesanga alowemo. So the answer is no. So kuti alesanga alowemo chifukwa mphamvu zimene zadapatsana kale mu 1945 yo. And the criteria zinthu zimene amagwisa ntchito pofuna kusankha kuti uyabwe amasankha anthu amene ali very strong kumba kuna ndi zida kwambi kwa zida ndi tuzida military ndi amasankha amene kuti inu amene ali ndi strong economy nkhani za chuma cha mdziko mwawo. So maiko amene ali very powerful ndi amene anawasankha kuti abwere akhale ndi veto power. Ndi amene amakhala ngati akulamulira tsopano. Koma still zikundika zozoti mmene amene mtsogoleri wawo wa ku veto kumene ku UN ko ndi America. So even titakhala kuti dziko lonse labwera kukadandaula mukuti apite ku UN. That's why America imakhala kupanga zimene ikupanga zifoti kulibe like kulibe amene angauze kuti fyong. Why? Chifukwa kuti iwacha apanelira kosapondelera. So amazozoti tingweleza kuti iwe upanga zofoira chifukwa uzozoti ku khotiko akula ndi majaji amene ali ku court ndi family ya one. Yeah, ndi family ya one. That is what happened. That is what is happening ku America. So ikamapanga bully azinzawo ikamatela mazozoti palibe amene black angaruza china chilichonse. For ku UN kuchako, ku UN kucha kuliso iwo ako America. That's why mikiona America ikupanga zimene ikupangazi pakadali pano. Komano one day is one day. Surunga kale shasha kwantha izos pa nthawi nake nthu nthawi nake mazapezeka muta olo ndi mwana yemwe amaza kutikira kana kumpana muzuzuro kodi nkhani ndiyo nchete. So actually to be honest America ikupanga abuse tene kuti ikugwisa ntchito mphamvu molakwika. Iyo chabwino lipa mpando, iyo chabwino lipa mwamba koma ikugwisa ntchito molakwika. So what do we do? Tizingosekelera kuti ndi America. Kuti ndi America basi siyene. Bwana ndi dadi ramamenya kuposa wina aliyese. Tisekera zimene zuzo? No. Pa zimene zuzo silingasekelere. Akulu mukulakwisa. Chifukwa if akampanga uyu zimene zuzo next thing mawa akwena za kupanga iwe. Because because iwe si usuli special yayi. Azakupanga sewe, azakupanga wina aliyese amene akumfunayo. It's just a matter of time. So yeah, that's it guys. Thank you so much. Malawi and cameras.